Oi. Linea quela. Ciao. Perfeto, sono qui fuori. Cosa lascia mi? Eccoci. Che culo. Tutto qua. Perfetto. Auguri. Grazie, grazie, fantastico. Goulash.